Jana, 20 stiga tap á móti sterkulegi Finnlands. Hvað er að gera það? Hérna, sérstaklega þegar það er að byggja upp hana mun í fyrir hálfleik. Við létum bara hausinn hérna strax niður, þú veist, þegar hann fengi hana bara stórt svona forskot, þá bara mistum við alveg hausinn og hættum að gera það sem við viljum gera. En já, ég held bara stórpartir á að mistum hausinn bara strax. Já, þetta er rosalega vel, ef við berum bara saman fyrstu tvo leikinn ykkar á móti þessu síðustu tveimur, er að spila móti svolítið sterkara andstæðingum núna í gær og í dag, er þetta? Jú, alveg bara 100% sko, þessi þeir. Finnarnir eru rosalegir og bara svíðum líka í gær. Já. En við bara náðum að koma sterkari tilbaka í gær, náðum við ekki í dag. En þú veist, við gáttum aldrei upp en við bara áttum einhvern veginn aldrei aftur sjens eða þú veist, komast tilbaka. Gamla góða við unnum fjórðarleik hluta samt eða ekki? Jó, reyndar. En gengi í mótunni, ég meina þig byrjið sterkt, ég meina ef þú veistu vinni leikina, fyrstu tvoleikina á móti Noregi og Danmörku og eru þér raunum þá bara búin að koma ykkur í þá stöðu ekkert allan að spila upp á þriðarsæti sem það ætlaði að gera á morgun á móti Danmörku aftur. Það er nú eitthvað hluti sem við vilja laga frá fyrirleikum á móti Danmörku, ekki? Jú, það er alveg nokkur hluti sem við þurfum að laga, sko. Ja. En við erum búin að bæta þá hluti alveg sérstaklega í þessum tveim leikjum, þannig en bara bæta honum, þá erum þetta bara að eiga góðum málum. Er ekki líka, ég meina að tala um að þínum þeir að æfa fyrir Evrópumót, er ekki bara óhafært skemmtilegt að fá að spila á móti sama liðinu aftur í, sem sagt, fá þá að skoða leikinn á undan og eitthvað svona þessu? Jú, mér finnst það bara gegja, sko, gaman spila í Danmörku. Bestu þakkir, Anna, og gangi að vel. Takk fyrir.